Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi yaiga ase eduka eyeiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'Obosongo eyio ere ang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimu goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa, nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Omogaso omuya o ikomi na gatano mwanche omore Getembe TV omotienyi oyo gatano omwaka chilifu bibere emerongo ebere na etano inche nkaterene Nyaboga Wilson Makori korwa ase omonwa bw'ebimanyerio kere ekionga chinsa isano na ibere ase enchera ere y'obweng'e kaba naintwe goika omoerio. Mowakilishi bw'abasubati ime y'ekaunti ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi rituko ria rero nigo agenderire nemeremo yaye y'ogosiira ebiombe naboigo abasubati ase ekaunti ya Nyamira anene mono goetera ekegancha kere gia NGAAF gose National Government Affirmative Action Fund. Rituko ria rero nigo Jerusha arache kobwatoka eheema gochia ase abamenyi b'ekenyoro keria kia Riecheri kegotoka ewodi y'ekerenyo. Second, ntobwate Mary Onyancha Korwa ororo ng'iche Florence Nyangoya oyio ore. Nimbwate our overall chairman Mwaisaka ntobwate welfare kwa ujumla. Twamanya goika naende abang'ina twatware eyaito. Amecha. Mobarikiwe. Okay. Bono rende, naki togoteba? Mwaisaka mbuya more? Mwaisaka mbuya more? Alo wamama? Wamama? Totagete ase tokoigama. Mama Jerusha agatoteebia ng'a chikura chiabereire ang'e, ekonyarekana timbao omwaka oyo gocha koba ekero chikura Onde orwarete ko nare goeta tandora, onde gose konya ochire Samaria, onde taruete nyomba mwaye nabwate gento kiamotangete. Lakini rero Nabo nateba ngocha bakama aiga seino so that I can also see you and thank you for the good work that you did to me. Igo nabaakeire mbuya mono, ekiagera ninwe mwagerete nkagenda ritang'ani, nkagenda eria kabere, naki nariire eira buna mwakwana ng'a togokoigwa, okare goeta aaria, o aaria, kera aase igo otagete gocha oo. Ase engencho abanto bare abaya, abanto baane, I want to come to every village if possible, erinde nkwane nabanto, nanyora namang'ana ande. Bono buna nacha aa, tinsometi boigo? Ko nasomire ko ngocha kogenda aria Nairobi ko nkoenda nkaranse tinkwana. Mokete etransformer. Na hiyo transformer hata mimi nitaenda ni nomochumba oito, tokwane nabanto bande baria bare chiofisi to make sure. Naende nkebwenereti koba egento getabu. Oyokabeire omokonyi bw'omorai bw'ense, omosike Rigathi Gachagua, mambia rero nigo achakia abe nekiama kiaye gia Democracy for the Citizens Party ekiama gose DCP, omoyega okorekana ensemo ya Lavington omochie o Nairobi. Chingaki echi echio Gachagua nigo abaka agosoma amarieta y'abarai baria bache barache koraa ekiama ekio ase amochoro Cleophas Malala oyio okabeire omoseneta bw'ecounty ya Kakamega naboigo okabeire omoriki bw'ekiama keria kia UDA Buna omokonyi bw'omorai bw'ekiama ekio. Hezironi obagonkoba korwa Gusii nigo achorwa buna omoriki bw'ekiama na Kate Waruguru, oyio okabeire omowakilishi bw'abasubati korwa ekaunti eria ya Laikipia, nigo achorwa buna omorai bw'abasubati aase ekiama. Mithika Linturi, oyio okabeire omowaziri bw'oboremi, nachorwa buna omorai bw'ekiama ekio aase boigo abakagosoma amarieta y'abarai bare abande abange barache koraa ekiama ekio. We finally have a political party that belongs to all of us, where every Kenyan is treated equally. Our new party is Democracy for the Citizens Party. Our party slogan is Sikiza wa Kenya. But if Kenyans want, they can always interchange it with Sikiza ground. Our party symbol is a listening ear. DCP! DCP! Tuko hapo. Our party colors are neon green, brown, and white. We believe as a party every Kenyan must be listened to by their leaders. This listening must not just be listening for the sake of it. It must be deliberate. It must be planned. It must have a purpose. And it must be sustainable. At no one given time in our leadership shall Kenyan be left behind or remain unheard. As a party leader of the Democracy for the Citizens Party, I commit that I will listen to the people of the Republic of Kenya and lift their aspirations. As you all know, I have been the Honorable Senator Cleophas Malala from Kakamega County as the interim deputy party leader. Mr. David Mingati Pasina from Kajiado, the national chairperson. Peter, Honorable Peter Mwadi, National Deputy National Chairperson for Strategy from Kiambu County. Gen Z Mable Sarah Wino, National Deputy Chairperson Operations, Kisumu County. Mr. Hezron Obanga from Kisii County, Interim Secretary General. Martin Ole Kamwaro from Narok, Deputy Secretary General. Kate Waruguru from Laikipia County, National Women Leader. Omowaziri bw'obochenu omosike Aden Duale nigo agendereire kwegera omorobero bw'okoenana obochenu o SHA. Gokwana gose bwe Senate Duale nigo atebire omoroberio o Linda Mama oyio orengete gokonya abasubati anene mono chingaki chiria bebwatirenetie nore ime ya SHA na nigo ogenderete koba omuya mono ase babekire emebere ao yokoenekia buna omoroberi oyio ngoting'igwa ore. The NHIF also only covered treatment in government, mission and some private hospitals with limited based on health categories. So the number of health facilities you can visit was limited. Let me come to maternity and neonatal care. Honorable Speaker, in respect of the maternity and neonatal care, SHA offers more inclusive maternity care, covering a wide range of service and ensuring that after care for both mothers and child, this package is not only limited to maternal care during pregnancy, but covers the whole comprehensive package. Honorable Speaker, under SHA, maternity and neonatal care has now been expanded. It has an expanded scope of antenatal and postnatal care that entails how we manage complications, including critical care for both mother and the newborn. It is our moral and constitutional duty that as a country, we, using SHA, we reduce, we reduce both the death, the maternal mortality of both the mother and the newborn. It is also incorporated, it has also incorporated services that were under the Linda Mama cover and enhanced it from a delivery at, of Kenya shillings 5,000 to a reimbursement of 10,000, which constitute about 100% increment for normal delivery and 30,000 Mowaziri bw'oboremi na etugo Mosike Mutahi Kagwe nigo akwaneire ogokondiswa gwe chikampani inye chi'emesi gose chikorosia esukari ime y'ense ya Kenya anene mono ekampani eria ya Nzoia eyio yabete kegokondiswa gochia ase ekampani eye ya West Sugar Company ase egeka ki'emiaka etato. Kagwe nigo akanire chinguma buna chikampani echio inye egati yabo eria ya Chemilil, Nzoia, Sony na Muhoro nigo chiabeire chikonigwa ase atabire chikampani echio nigo chiabeire chigokondiswa ase enchera ere y'oboaseku na nigo babwatetie richiko. Chingaki echi echio nigo omowaziri bwe chigosori na amang'ana y'abasae omosike Salim Mvurya nere arure gokurera ase aborire abarai naboigo abanto batige gokwana chinguma gose batige gochongeria ogokondisiwa gwe chikampani echio. There is no selling of the sugar factories that has been done. So that eliminates the issue of a shareholding because if you are selling something, you can now own shares in it. If you are leasing something, what you are leasing essentially is just management. You are not um, uh, taking over ownership of the, um, of the institution, uh, but you are taking over the management of the institution about it. The flip side of this whole exercise is unless you lease these factories, those debts that are held by the farmers could very easily turn into bad debt. What we have done, you know, by going for the lease option is actually convert bad farmers' debt, bad workers' debt into account receivables. We have converted it into an account receivable. There wasn't, it wasn't there before. Mr. Chairman, farmers and, um, and um, farmers and, and workers are owed something to the tune of 5.6 billion shillings. And the irony of it is this. Haya, kwa hivyo hii ni awalete umbea. Hata haya maneno ya sukari nimeona tayari kuna wengine wamechochea. Eh, unajua kwa mara ya kwanza kutoka dunia ya Kenya iumbwe, ndio saa hii hatuagizi sukari kutoka ng'ambo kwa sababu ya zile mbinu ambayo rais ameweka, na mbinu nyingine ambayo lazima iendelee vizuri ni mkulima apeleke miwa na alipwe, si namna hiyo? Sasa ndio maana huu mpango mabadiliko ambayo yanafanywa kwa sukari, tunawaomba vile viongozi Ekiombe ki'abanyanyimbo kia National Police Service nigo giatebire ase amatuko are bosio okounenkiwa naboigo okorikwa kwa abanyanyimbo nigo korachie gokorekana goetera emetandao gose goetera chinchera chi'ekerero. Gokwana korwa omochie o Nairobi nigo abarai b'ekiombe ekio batebire ase amatuko are bosio nigo barachie kounenkia abanto goetera ase emetandao buna enchera eyemo yogokiania obokurumi ase ekiombe eke na goteba nigo abanyanyimbo emia eyemo emerongo etato na babere, 132, bagendete kounenkiwa korwa chinsemo ao ime y'ense ya Kenya. We, we are in the process of interviewing senior officers of police who need to progress from the ranks of chief inspector to assistant superintendent. And um, after a progress, a process that has gone very well, the officers have gone through trainings in, in, in various colleges, and now they have come for interviews for us to be able to, to determine their suitability to progress to the next rank. So we, in, in total, we will be interviewing 132 officers. And For the senior officers who are aspiring to progress into higher ranks, from uh, chief inspector to uh, ASP and, and, and above. And they've undergone a lot of uh, trainings, both uh, at Kikanjo and Emali. And, and I want also to start by saying the command uh, led by the Inspector General has done a good job. We are progressively trying to embrace technology and going forward, we will be trying our best to equip the human resource part of the uh, police uh, service in terms of uh, promotions, in terms of recruitment, and in terms of uh, disciplinary control that is going on every other time in, within, within the mandate of the Commission. And going forward, we will be adopting uh, more technological and progressive methods, uh, including going forward adopting uh, what we call uh, uh, digitalized recruitment that will be able to shorten the time of the process and reduce costs and corruption implications that come with this process that uh, has been going on throughout these years. Mugavana we kaunti ya Homa Bay omosike Gladys Wanga nigo atebire barobuna ekiama gia ODM no bare ime ya serikali obomo gose broad based government. Ase atebire barabo buna korwa ekiama gia ODM bache kogendera kosira emeroberio ya serikali ya Kenya Kwanza anene mono korwa ase sector eri yobocheni. Chingaki echio Wanga nigo atebire omoyega omadaraka oyo ochengerwa chitariki ose tariki eyemo yomotienyi ogatana na rimo kero omwaka omwaka oiga 2025 nigo omoyega oyo orache gokorekana ime ye kaunti ya Homa Bay. We are in the ODM party and we are behind Raila Amolo Odinga fully. And for now, he has directed us. Yes. And we know that we signed an MOU, and this I say also as the national chairman of the party. We signed an MOU between ODM and the Kenya Kwanza government. And we are in the broad-based government. And our people here have agreed with us that we should be in the broad-based government and support the government and programs of the president which he is rolling out. We know we might not see the results immediately, but now even the improvements that are happening in our health sector are going to be clear very soon. Yes. Because even though some people and, and teething problems have occurred in the SHA, but as you go to our facilities, you can see that SHA is picking up, and very soon it will turn around our, our people and our people's health care. On 1st, on 1st of June, Homa Bay will be privileged to host this year's Madaraka Day. And we want to welcome everybody. Homa Bay are hospitable people. We want to take this opportunity to welcome everybody. And we have seen people, they go there to Wamunyoro and they start insulting Baba. Na sisi vile tumesema, ukienda Wamunyoro na uende kutusi Baba. Na sasa tuko ndani pia ya ile broad based. We will also protect the President William Ruto. We will also talk for him and his programs. Because that is what we have agreed. We have agreed on a 10-point agenda to work together to change this country. Saa ikumi ninchikwira naga ngoretera yomo nayande ase enchera ya obong'enche ngatire ni nyabuga Wilson Makori korwa ase omono bwimanyerere ogenda gotwara oborigi borobia ase emerobori ya Getembe TV ekobwatia. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganirie erangi yiga ase eduka yiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bwaikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarieta ane nere Kimisuko, na ere Kimisuko nomonyagetaria ime y'enyagetari ya Nugapesi. Nugapesi nenyagetari egotoka ase omochie o Bosongo, ebwate.